pagi di angkat pancing lagi. Halo guys. Oke teman-teman, kita sudah sampai di Lampung ya. Sampai di Bakahuni. Kita siap-siap untuk turun ya. Bagaimana Bang perasaannya hari ini Pak? Istimewa. Gimana Om BMKG hari ini Om? Aman ya? Halo, selamat pagi teman-teman. Kita sudah sampai di Lampung. Kita sudah on board. Nah, kita mau menuju spot. Ikuti terus videonya. Oh, berisik. Oke, kita menuju spot. Hari ini sangat berombak ya. Kita mancing di Lampung lagi. Bakahuni. Tinggal dimakan, persiapan buat casting. Belum beres nyeting. First cast of the day. Awas kepala. Saya juga. Oh, tiup angin. Serius kita berempat agak ke depan. Strike. Aduh, mocel. Lu masih nyangkut. Hah? Nyangkut, tahan. Lekek pania. Woi, Kapten Amerika. Kapten Amerika. Nggak punya apa? Semongko.
Apa itu? Kerapu. Itu bahasa gua pertama kali kesini. Apa tuh? Wes, snapper. Mulai yuk. Bangun. Parkut. Bangun. Yang bangun aja belum kebagian. Wih, kerapu gede. Mantap. Hari ini angler salah menunggaman. Mulai tuh. Woi. Wah, sekalian wah. Yang di atas ngapain ini tadi? Tuh. Cuma itu doang kan? Nyangkut sedikit kan? Baru kuntil. Skor dong. Om Agung strike. Sendro. Boys. Sendro terbang. Kasih drag. Wes.
Harus diganco. Kerasa banget. Emang boleh mau kulur. Tapi ini pasti bangga. Tapi ini pasti bangga kalau nambah maning kan.